Grabando. Grabando. ¡Bravo! ¡Vamos! Joder. ¿La forma más rápida de subirme en el tejado este, Rende? ¿La forma más rápida de subirme en el tejado este? ¿En qué tejado? ¿En este? ¿En el de encima del comedero no, sino el de este edificio, ¿verdad? ¿Preparada? Por las escaleras que tiene ahí. Ok. Voy a subir con la misma rápida. Si no, por la esquina. Vale. No soy rápido por ahí para arriba. Vamos a ver si puedo así. ¿Por qué? ¿Qué te pasa? Solo así, si no. Ah. Hermano, veo 4 vidas. Qué yungo. Joder, hombre. Súbete. Es mío. Esta es la tercera, Raúl. ¿Se movió? ¡Qué buena, Ore! Ya lo bajé, ya. Adri está en el pasillo. Me acaban de dar una bola por el culo sin que haya nadie detrás mía. ¿O fueron cosas mías? Adri, ¿me disparaste? ¿Me disparaste? No, tú no, Adri. Es imposible si le está delante. ¿Cómo va a dar una bola por detrás? Bravo, ¿dónde está? Aquí. Vale, y si no hay nadie aquí atrás, pues que acabo de notar algo en el culo. ¿Eh? ¿Tú me disparaste? ¿Sí, no? Es que me quedé así diciendo como más... Pues por eso te grité, me disparabas, a ver si me cantaste muerto. Es que noté algo aquí y rebotó. Ya están todos ya, ¿no? Sí, tu equipo sí. De nosotros. Sí, sí, sí. Vamos, Raúl. Mira como medio moverse. Pero no.
No creo que sacar ahora, no lo vas a sacar. Vamos. Yo me podía cuadrar que pasaran por el pasillo ese. Van a pasar seguro. ¿De aquí en 25 euros? ¿Eh? ¿De ahí en 25 euros? Sí. Nada más, si vos vemos borracho que sin estar borracho. Ahora te estaba buscando, hijo puta. ¿De dónde vino? Por atrás, ¿no? Ahora ahí va. Tira puta, se lo imaginaba. Ahí también tenía que estar cerca de eso, ¿verdad? A ver qué se cuece. ¿Dónde? ¿Dónde, hijo puta? Cabrón, ¿te se los cargas tú? ¿No te los cargas a tú? Ah, pero él sigue vivo. Ah, falta Adri. Dale. Adri, dime. ¿Eh? Sí, claro, pero no para adelante, para atrás. No te tiempo. ¿Limpio eso o qué? Pues entonces está por Duna. Porque por aquí no estamos, yo voy a estar caminando. ¿Está para acá? Lo que le pasó es que lo compró en esos canales. ¿Quién disparó de ustedes? A ver, cuando te compras una SR, Vale. no es comprar y robar, es comprar y montar. No fue un aparato, hijo de puta. Tenían entendido que era sacar los No, esas son ¿Y el monstruo qué? Recuerda que va de negro. No te di, ¿no? No. Por eso. Grabando. No me puse los guantes, pero bueno. Cuidado, Juan. Ah, me va a sacar la pistola por ahí.
Ya, voy. ¿Te dio? Ya. Yo, hermano, ¿te costó? Bueno, yo me rindo, no me diste, pero yo me rindo. Mano, ¿te costó darme? El Raúl diciendo, hágale Vanessa. ¿Qué lo estoy haciendo, maricón? Maricón. Pero por dentro del comedero. Por dentro del comedero. Ya. Se delató el punto rojo. ¿Te vio? ¿Eh? ¿Te vio en serio? Cuando entré, se delató el punto rojo. Porque a ti no te vi. Por eso me metí para adentro. Sí. Hay uno arriba en 2 pisos. Oh, bien. Pues anda alguna se puede. ¿Eh? Vamos. No creo. Ya. Esa es la de uno, creo. Sí. Y esa es la de Lele. ¿Puro ahí por ahí? ¿Yo por ahí? ¿Yo puro por ahí? Adelante. ¡Ay, muerto! ¡Cago en la puta! Ya está subiendo ahí, joder. Ay.
Sí. Muerto. Ya está, creo que son los últimos. ¿Hay un visto? Ah, ya está, ya está. ¿Muerto? En el dedo. No sé. Pero bueno, regresamos. ¿Dónde? Aquí de acá. ¿Desde garaje? ¿Quién salió muerto? Sí, creo que No dispare, no dispare. No, no desde garaje, bro. No. No, desde ahí. ¿Desde dónde? No sé exactamente, pero desde aquí. Creo que el garaje de aquí delante se quedaron los francos. Está metido por el... Sí, directamente. Es desde ahí, pero no lo veo. No consigo localizarlo. La bola es desde esa zona. Ya lo vi, ya, dale. Casablanca, azotea. ¿Dónde? Casablanca, azotea. Fíjate. Está de negro. Lo que le disparé 2 veces y dijo, la pistola llega, a tomar por culo. Yo estaba en la esquina hasta acá. Lo vi.
Abajo. El nivel no está llegando, si lo tenía acorralado, yo con la pistola, cabrón. ¿Cómo lo haces que me dan en el puto dedo? Perdón. Eres el mejor.